Үтүө күнүнэн буолуохтун. Үтүө күнүнэн буола да биһиэхэ уже бүттүүн буола турар. Түүн биири ааста. Эһиги кыстыккат заданиеларгытын иһин комментарийга мин ону толоро сатыам. Тоҕо эрэ активность бүттэ хаалыйын. Кыратык гына активнай буолан биэрэргит буоллар үчүгэй буолуо этэ. Бу саҥа программабын вот бирибиэркэлээри бу видеону уһулатыам. Мантан лахыы буллум. Короче, хахылыы хаҥара буоллум. Туотай. Уонна били анытыгар короче нууччалыы суруктаах били перевода ийэ курдук. Бары субтитры да туруйааччылар дии короче оннук таах буолар. Аны бу бирибиэркэлээрибин видео.